La kɔn yɛn i̱ ti la ŋuɛnɛ. Sometime kɔn bath kɔn. Tëk mi bath kɔn, la ma bath kɔn ɣöö nɛnɛ. We focus kɔn nɛnɛ ran ciɛ maari, dämaar, mi däm, lɛ dämuɔr mi jiɛk ci bi go̱o̱r nɛnɛ ba lar ɛ ram mi dɔ̱ŋ lɛ däm mi jiɛk, bi gui̱ni jɛ i̱ mi gɔaa. So mi go̱o̱r ɛ lar ruac ma kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ. Ji̱n mi ti ki Ethiopia, yiɛn rɔɔdu, guic rɔɔdu nɛnɛ ji̱n kat Ethiopia mi thuɔ̱k. Ki guic rɔɔdu ji̱ ran Ethiopia mi real, mi dɔ̱ŋ lɔcdu ji̱ ran Ethiopia thuɔ̱k. Min nyuuthɛ ji̱ ran, min jɛ nyuuthɛ ji̱n gat wec kiɛ ji̱n nyuuthɛ ji̱ ran Ethiopia. Ɛŋu? Mi jɔɔcɛ kɛ ɣöö nɛ ji̱n ŋɛt, mi ci Kuoth muc kɛ pual puɔ̱ny. Mi nyuuthɛ ji̱ ran Ethiopia kiɛ nyuuthɛ ji̱n ŋɛt ɛŋu? Once, ɣöö bi cuɔ̱ŋdu bi ŋa̱c. Ji̱ wi̱c mi la wecdu. A jɛn a nhiam. Min di̱t ɛlɔ̱ŋ ɣöö bi cuɔ̱ŋdu bi ŋa̱c ɣöö nɛnɛ cuɔ̱ŋdä ɛŋu rɛy wecdä. Ɛŋu la cuɔ̱ŋdu te mi ti ki Ethiopia, mi ji̱n gat Ethiopia mi thuɔ̱k cuɔ̱ŋdu ja̱a̱nikä. Thil i̱ cuɔ̱ŋ. Tin la cuŋdu kui̱cikɛ, kä min di fight kɛ jɛ kiɛ min di lar, ciɛ ŋäc. Yɛ lar nɛn mɛ, mɛ lar jɛ nɔ kɛ jɛ mɛ. Ɛn lɔcdɛ jiɛth ɛlɔ̱ŋ. Lɔcdɛ mɛ jiɛth ɛ jɛ ɣöö nɛnɛ. Yɛn gaat Nuääri tin te kä Ethiopia, yɛn diaal. A wäni kä ŋuɛ̈tni, a wäni kä dhɔl jiɛc rɔɔdiɛn ti te piny. Go̱o̱rɛ yɛn ɛn ba yɛ lar kɛl mi dɔ̱ŋ kui̱ yɛn ɛ kiɛ dɔ̱ŋ mi ŋäc yɛn ɛ, ɛ kui̱ yɛn ɛ päl jɛ, ŋäc yɛn. La wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Mɛn gakɛ kiɛ mɛn tɛrkɛ mi camkɛ. La ji̱n mi thil mi cami. Ji̱n bi nɛn bi kac dɔɔr. Ji̱n bi nɛn bi yieth kɛ na. Ji̱n bi nɛn la ɣɔn nɛn ɛn duɔr kɛ lo cɛ rɔɔd bi lo la wec ca tëk kɛ mal. Ɔkɛ yɛn ka Nuäär te Gambɛl ti te ki Ethiopia mi̱th yɛn. Tëk mi jek yɛn. That's a question mark di̱t a go̱o̱r bia rɔɔdun thiec kɛ jɛ. Okay. Almost 90% kä gan Nuääri kä Gambɛl. A kɛn thil lät tɔ. Ci kɔr bä kac kac. 90%. 90% kɛ lät, kɛn thil lät tɔ. 90% nhɔk kɛn ɔ dee kɛ lät kɛ tetdiɛn. Nhök kɛ lat. Cakɛ nhök lat. La kɔnɛ ci kɔr bi naŋ i̱ kɛ ɣöö nɛ ŋak nɛ dämaar nɛ mɛ nɛ mɛ ciɛ dämaar. No, canɛ wä kɛ thuɔ̱k. Let's say kɔn Nuääri tin diaal ti la ŋuɛ̈ni. Ɣöö nɛ bi gat bi dap ji̱ wec, bi gaat ku pith ji̱ wec. Kɛ wec mi la wecdu bi tekɛ cuɔ̱ŋ, bi cuɔ̱ŋdu bi ŋa̱c. Ɣöö di̱t ɣöö bi ŋa̱c nɛnɛ bi ŋuɔ̱t wec kɔn ŋa̱c, bi cuɔ̱ŋdu bi ŋa̱c ji̱ wec, min di tɛr bi ŋa̱c, min di gak kɛ raan bi ŋa̱c. La kɔn ni ti la Nuääri kiɛ ŋuɛ̈ni Nuääri, yɛn diaal kui̱ yɛn cuɔ̱ŋdun. A lar jɛ kui̱ yɛn cuɔ̱ŋdun nɛ. La kɔn thilɛ kɔn advantage. Ciɛ wä nɛnɛ te gua̱a̱th dääpä, ciɛ gua̱a̱th ciɛ tekɛ gat bär, tekɛ kɛ dimä, tekɛ mi cual, tekɛ dimä, tekɛ mi cual Akula, mɛn tekɛ cual ŋa̱t, mɛn tekɛ Abuɔbä, tet kɛn kɛ dam ni thi̱n. Ɛn gan mi thil lat kiɛ gan mi kɛn gɔ̱a̱r kɛ liw wee tet kɛ dap gua̱a̱m bɛ rɔ jek mi camä kiɛ bɛ rɔ jek yio̱w. Okay? Kɛn diaal, kɛn ci kɔk ɛ motor tɔ, kɛn ci kɔk ɛ thul biɛl tɔ, kɛn ci lät kɛ duel diaal. Okay, kä yɛn gan Nuääri ti tekɛ Gambɛl, ti tekɛ Nuland. Ɛŋu lät yɛn ɛmɔ? Once, pen kɛ ji̱ ɣöö nɛnɛ wi̱i̱ pur kä kap. Pen kɛ ji̱ ɣöö wi̱i̱ pur kä kap. Ba wä mun ɛmɔ, ɛ mun a buɔl. Let's say, min wä kä ber ber sɛp. Ber ber sɛp, mun ɛ tëë baŋ, ɛ free. Min rɔɔd wä moc kak thi̱n, ku jɔpɛ. Mun mi lɔr cäŋ thiec ni kumɛ kɛ jɛ ci kumɛ bi kam ba jiɛ wër ka buɔl. Wä kä mi warɛgak raar ka buɔl. Okay, wi̱i̱ kɛ duɔ̱p yawɛ. Mi cual 30 minute kui̱c mi. Wi̱i̱ wä muc rɔ kak thi̱n ba wä mun a buɔl. Okay. Mun kɛ lɔ kua mun a buɔl mun Gambɛl. Yɛn ni ti la kula gaat Nuääri bia ŋu kula lat. Kua̱rkun jiök kɛn yɛn ɛn bia puɔrɛ. Bia pur ni. Cäŋ kui̱ nhɔk ti lɔcdu kɛ puɔrɛ bi pur ni kɛ. Bi pur kɛ Nuäär thun. A jɛn bi kula mundu mɔ. Kä mun kula mun Gambɛl ci mundu. Kä ji̱n gat Ethiopia, ji̱n gat wec. Cuɔ̱ŋdu ja̱a̱nikä. Bä loc thi̱n nyɔk cuɔ̱ŋdu ja̱a̱nikä. Ram mi pen ji̱ ɣöö bi mi̱th. Let's say kɛ duɔ̱p jap jap ɛmi. Ɛ wä kä area dan kɔn Nuääri. Ɛ wä kä Yaw ɛ wä kui̱c ɛmi. Ca dap ca jek thi̱n. Mi ruac kɔn dee dap tëë thi̱n. Dee gaat Nuääri dee kɛ lät thi̱n. Dee kɛ rɔ̱diɛn mat. Dee kɛ rɔ tet kɛ dap dee kɛ rɔ jek mi cam kɛnɛ. The same ji̱ ta̱a̱ lät gaat bärɛ. Kɛ ji̱n ci dee jiɛn dee bu lät kä Abobo kɛ dap dee ji̱ näk. Ci dee jiɛn dee bu lät kɛ dap kä Dimɛ dee ji̱ näk. Mi ci kɔn ku tekɛ chance ci kɔn tekɛ gua̱a̱th dee bä mi ca jek jɔw wi̱c gua̱a̱mɔ. Mi kɔn wä kɔn thi̱n nakä kɔn a jɛn ɛ pay ran bar thi̱n ni. Kɛ jap jap kui̱c mi bar kɛ kɔn thi̱n nakä kɔn thi̱n kɛ ca go̱r ci kɛn a ŋa̱c te dap tëë thi̱n. Ɛŋu bi kɔn kul biɛt kɛ jɛ mɔ kä cɔl yɛ rɔɔdun kɛ yɛn ji̱ Ethiopia. Cuɔ̱ŋdu ja̱a̱nikä ŋu ji̱ cuɔ̱ŋ thiec kɛ jɛ mɔ. Ciɛn tha̱a̱ŋ dun nɔm kɛ yɛn ɛn te kumɛ ca lo̱k cɛ Doctor Gatluak Ruɔ̱n ca lo̱k kɛ ŋu ca lo̱k. Nɔmɔni naŋ yɛ kɛ jɛ mɔni wi̱i̱ naŋ kɛ thok duël nɔmɔni lɔcdu. Ŋa bä rɔ wal ci rɔ rɔ ŋɔp yɛ rasi gudai na a gɛ bany. Mi kua fight kɛ kui̱dɛ kɛ kui̱ gankɛ kɛ kui̱du kɛ kui̱ ganku. Kɔn ɛ ti bi kɔn wä te kɔn ɛ gaat ti bee. Bikɛ cieŋ la kuany the same. Bikɛ cieŋ la nɛn bi kɛn guɔ̱r mi ci bärɛ la. Bikɛ cieŋ la nɛn bi kɛn la rɔ nɛn. Bi kɛn cieŋ jɛ New Land kä rɔɔdɛ jɛn bia wec jɛn bia Gambɛla. New Land kä rɔɔdɛ jɛ la gua̱a̱r dan ca kam kɔn kumɛ Ethiopia banɛ cieŋ thi̱n. Ber ber sɛp ci nɛy diaal dual kɛ wä thi̱n kɛ wä ci na yieth thi̱n ca wä mun a buɔl ci kɔn mi cieŋ thi̱n. Thil ram ba go̱r kä a buɔl kä mun a buɔl kɛɛliw. Ɛ kɔn wä kɔn tet kɛ damni dee gaat Nuääri dee kɛ rɔɔdiɛn kul jiäk mi cam kɛnɛ pin kɛ kɛ wä kɛ lɛt bar kɛ kɛ nak kɛ kɛ. Garɛ. Dunan ti bia ruac baŋ guath cay ni nyur kɔn ka rɔth kilo ci cuɔ̱ɔ̱ŋ ci ŋäc. Tëë kɛl mi go̱o̱rä bä yɛ thiec kɛ yɛ yɛn nɛy ti la ŋuɛ̈ni kiɛ yɛn nɛy diaal tin te kä Ethiopia kɛn diaal kiɛ yɛn nɛy diaal te kä Gambɛla. A wäkä nɛy ti di̱t kɛn diaal. Ɛn ɣöö nɛnɛ te nɛy ti cop diɔ̱k ni ŋuan ni wäl ni wäl dhiec ni 20 te kɛn kɛ ka̱a̱k. Ci lo̱n ɣöö ni Nuäär diaal te kɛn kɛ ka̱a̱k kiɛ nɛy diaal cikɛ riaŋ. Ɛn ɣöö ci mak te yio̱w walɛ. Ci te yio̱w ji̱ ram dɔ̱ŋ ɛmɔ ci lo̱n ɣöö Nuäär diaal te Gambɛl cikɛ tekɛ yio̱w. Kɔn diaal mi te kɔn yio̱w. We deserve kɔn ɛn dee kɔn tekɛ yio̱w kɔn diaal. We deserve kɔn dee kɔn financial support kɛnɛ ti kɔŋ ti dee kɔn kɛ luäk ti dee jiɛn kä kɔn kɔn Nuääri ti tekɛ Gambɛl. Te kɔn kɛ advantage di lɔŋ mi dee kɔn luäŋ lɛn kɛ jɛ. Te kɔn kɛ chance mi di lɔŋ. Once ŋuɔ̱t Ethiopia ɔɔr kɛn kɔn kɛ tuk ti ŋuan. Ɔɔr kɛn kɔn kɔn Nuääri ɛ ŋuɔ̱t bil cikɛ na tin pay bä raar ti. A jɛn ku Oromia ku kuapni diaal ku kɛ la naŋ kɛ jɛ mɔni kä federal Mengist. Federal Mengist te kä Ethiopia kɛɛliw ni di leny na kɛ kuapni kä Ethiopia kɛɛliw kɛ Oromo ni kɛ Oromo ni leny kɛ na kɛ ŋuan. Then the reason ni naŋ kɛn kuapni diaal kɛ jɛ ci kɛn a leny kɛ ŋuan ci kɛn kuapni diaal naŋ i̱ ko̱n nɛnɛ kɛ ji̱ ŋa̱t. I̱ ko̱n nɛnɛ kɛ buny i̱ ko̱n nɛnɛ kɛ ŋa̱t ni i̱ ko̱n nɛnɛ kɛ kɛn te kuäärä mɔ. Adɛlɛm lar ŋuɔ̱t ni di ŋuan kɛn bi kɛn kuapni ŋuan kɛn bi kɛn kɛ jɛ. A wänä kä kuarkun kui̱ cɛn cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn kui̱ cɛn ruacdiɛn kui̱ cɛn mäpthidiɛn mäptha cuac thɛy ikum. Ran ŋu cia ɣɔn nhial ɔ kumɛ Ethiopia lar jɛ kɔn ci kɔn ji̱ Ethiopia. Okay, a wa lar tɛny bi kɔn cu ŋa̱c kɔn ni kɔn ci kɔn ji̱ Ethiopia. Pin kɛ kɔn kuapni pin kɛ kɔn bi kɔn lät kɛ duel pin kɛ kɔn bi kɔn mi̱th pin kɛ gat kɔn ni bikɛ jal free. Imagine mɛn wi̱i̱ di car la ji̱n bi guic ji̱ raan Ethiopia wal cieŋ ji̱n la jal. Mi ji̱n raan Ethiopia la thuɔk ti kɛ right la rin na wec mɛ wec de la thuɔk. Manim afu kafton la ante tana gru mi cil na gar lem ti cak la rɛ jɛ de thuɔk de lem. Abura kɛ ji̱ jiɛk kɛn bäkɛ nikɛ. Rudin bäkɛ kä pucala. Rudin bäkɛ nikɛ. That's it. Kɔn dial te kɔn kä South Sudan bär te kä South Sudan te kɛ kä pucala. Nuɛr tekɛ South Sudan. Ba yi duac dualä kɛ yɛn ci South Sudan lämin. Okay, ɛn cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kä cɛ ruac kɛ pɛth. Wä ci lɔcdä cɛ jiɛk. Because tin nɛɛnɛ kä gaat Nuɛri jiɛth kɛn lɔcdä. Kɛ dhɔl Nuɛri ti ŋuan thilɛ kɛ lätdɛ kɛn cuc tɔ̱nä. Te ran kɛ gaat thilɛ mi camɛ. Ci thuɔk kɛ gua̱r cɛ dee la lɔ ki̱n gua̱r ca jɛ moc lat. Te kɔn kä ɣöö nɛnɛ carɛ wal i̱ ɣöö nɛnɛ dämaar gat gua̱a̱r gat ma lɛn i̱ jɛn bä moc lat ɔ. Imagine. Ɛ yɛn nɛnɛ ca kuäär jiök nɛnɛ ti kɛ duer. Ci dee la̱th ni ku rɛc kärɔɔd ni la ciɛ muɔɔr. Ɛn ma fight kɛ ɛn go̱o̱r ni cuɔ̱ŋ kɛ wä ni kɔn diaal kɔn pɛr rɔɔdan kɔn nuɔ̱ɔ̱rɛ. I don't care about differences in bäk raar kä ni ti kɔŋ. Cɛn diɛɛr thin nɔ, ɛn diɛɛr ɛn kɔn ɛn kɔn nuɔ̱ɔ̱rɛ ti la nuɔ̱ɔ̱rɛ, as a nuɔ̱ɔ̱rɛ, can rɔɔdan nhɔk kärɔɔdan. Wi̱i̱ kɔn rɔɔdan nhɔk kärɔ, ti diaal dɔ banɛ kɔ overcome. As long system tekɛ Ethiopia kɛ lɛ wänä, we deserve to wänä dee kɔn control. We kɔn deserve kɛ dee kɔn control, we kɔn deserve kɛ dee control kɛ nhök dan kärɔɔdan. Kɛ bi ram mi ciɛ dee muɔɔr bi moc kɛ lat. Bi ram mi ciɛ dee muɔɔr bi lath guamɔni. Bi ram mi ciɛ dee muɔɔr bi jak kɔn ɛn bɛ tekɛ mi cam. Bi ram mi ciɛ dee muɔɔr bi jak bi nhɔk kɔn ɛn as a nuɔɔr mi ciɛ ji̱ bɛ mi gua bɛ jek. Yɛn cua yɛ gui̱ny ni ɣöö nɛnɛ walɛ cä tekɛ duɔ̱ɔ̱r irun. Ci ram mi dɔ̱ŋ cɛ bi tekɛ mi dɔ̱ŋ cɛ mi tekɛ jɛ mɔ. Canɛ cuɔ̱ŋdan canɛ yaŋ ma latdɛ lɔ̱ŋ walɛ kui̱ kɛ ɣöö canɛ cuɔ̱ŋdan canɛ yaŋ ŋa̱c. Kɔn te kɔn kɛ dam mi pen kɛ kɔn bi kɔn ithin. Ɛ jɛn pen kɛ ɣöö nɛnɛ bi na ji̱n nhɔk cup kɛn kɛ ɣöö nɛnɛ ci ran dee pur kɛ kak. Kä 30 minute gua̱a̱mi. Kɛn action te wä kɛ thin tɛ. Kal nɛ mi derɛ samay. Ɛn cɛn ruacɛ kɛ mi kan lɔtdɛ kan ŋa̱cɛ guɔ. Wa nuɔri mi wi̱i̱ kɛn wä kä 30 minute. Ɛ wä jɔk mi bikɛ yieth thin bikɛ wä mi ŋuan kɛn bikɛn wä mi wä kɛ kui̱c mi kɛ lep bikɛ dit bikɛ rɔɔdiɛ rep bikɛ ŋuan ɛ nyɔk bikɛn control kä kɛ ji̱ kɛn kɛ ji̱ South Sudan cikɛ nuɔri. Cikɛ ji̱ Ethiopia. That's the jɛn tactic ci bɛ nɔnɔ mi cual kɛ mun kɛ liw mun South Sudan. Mun ŋa̱t mun a mun wec mi cual i̱ Abuɔl. Mun kɛ liw mun Abuɔl. Ber ber sɛ mun Abuɔl. Kui̱ yier mun Abuɔl. Imagine mɛn wi̱cdɛ car gaar. Ca nhɔk lät kɛ cieŋ. Cual kɛ yɛ mun Abuɔl. Ɛ tëëkɛ nuääri kɔn ti kuar kɔn ti kua convince ɛ tɛm ruac kɔn ɛnɛ. Ti cup kɛ jiök kɛ nɛnɛ wuɔth nuääri kun ti tekɛ ber ber sɛ ɛ kä wuɔth kɛ Nuer land. Nuer land bɛ wä lät nikɛ. Bänyɛ duël ɛmɛ gua̱a̱ cɛ lat piny bɛ wä lät nikɛ. Ca tuɔk kä zero rath ɛn ɛmɛ ji̱ na lät kä zero rath gua̱a̱ cɛ jɛ Tesfa Dirjit. Kui̱c mi am ŋäc Gambɛlɛ gua̱a̱ Tesfa Dirjit jɔk pam kui̱c mi ti nuɔ̱ɔ̱ri lät thi̱n ni gua̱a̱ thiek ɛ päm. Ca duël nuɔ̱ɔ̱ri diaal ca kɛ däk kɛn diaal. Duël kua̱r diaal mɛn duël nuɔ̱ɔ̱ri tin la nuɔ̱ɔ̱ri diaal ca kɛ däk. I̱ koci ni nuɔ̱ɔ̱ri go̱o̱r gua̱a̱ mɛnɛ. I̱ ba kac car yɛn ɛ di. Ɣöö ba ilath gua̱a̱ kɛl i̱ bia guic ɣöö nɛn ɔkɛ i̱ zika lun cɛn bi lɔ wä gua̱a̱m dɔ̱ŋ. Kä ɔɔr ŋuɔ̱t kɔn ŋuɔ̱t Ethiopia ɔɔr kɛn kɔn. So mɛmɛ yɛn ŋuɛ̈ni nuɛɛri wëë kä yɛ yɛn diaal. Bi ku liŋ ji̱th jiɛk bi liŋ ji̱th gua̱a̱n ɛmɔni ɛ lɔcdɛ. Ram mi laar ɛn ɛn pen ji̱ lat. Kä ji̱n ji̱ ran Ethiopia. Cäŋ wä yɛn kä federal Mengist. Ram mɔ ca dee moc cuɔ̱ŋ. Bär ŋäc yɛn ɛ nyin kɛn thuk kɛn kɛ rɛy Gambɛl. Thilɛ ŋuɔ̱t mi dee yɛn wä kä federal Mengist mi dee moc cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ɛ bɛ ni ɛ puɔ̱ny Prime Minister Abiy Ahmed cɛ lat kɛ wä thil ram tekɛ mun. Kɔn diaal kɔn meth thi̱n ɛ wä ni kä Oromo ni kɛn bä ni kɛn. Ethiopia ci mun ran. Ɛ puɔ̱ny ni Oromo ni bä ni kɛn. Bä kɛ Muyal rɔ lak, min dini mbal, Kenya. Bä kɛn kui̱ Kenya kɛn diaal, the rest of them. Kɛn diaal kɛ meth thi̱n. Mi ca wä kɛ kɔn meth thi̱n cualɛ kɔn ji̱ South Sudan. Mɛni kɛn puɔ̱ny in Oromo ni kɛ ji̱ South Sudan. Thil ram dee nhök kɛ cäŋ wi̱i̱ kä firti bith kɛ ran kɛn Oromo kɛn ŋu. Cɛ i̱ dee jiɛ mun mɛ i̱ mundä. Ci bi lät thi̱n. Pen kɛ ji̱ lat, pen kɛ ji̱ puɔr, pen kɛ gat kɛ mi̱eth, pen kɛ moc kɛ ca i̱ moc kɛ lat. Kɛ ɣöö ji̱ Nuɔr. Nuɔr cɛ ben ɛ juey. Cɛ Nuɔr ɛ ben ɛ juey. Aŋa lar ɛ juey, ɛ Nuɔr ɛ ɣöö ɛ juey. Mi ci bar cak liŋ ɣöö ɛ Nuɔr jɛ lɛt guamɔnɔ bɛ ci ben ɛ juey. Ci kɛn cak guini jɛ da̱a̱ ram at all. So wuni yɛn kiɛrɛ gaa Nuɔrɛ mi go̱r yɛn bia mi̱th cuay na ŋɔŋ thil nɛy lät thil ta advantage ti ŋuan te kɔn opportunity di̱t lɔŋ ti dee kɔn mi cam kɔn dee kɔn jek thin. Jiɛc rɔɔdu ker ŋiɛthu ruacni kɛ rɔɔdu lar ɛn. Let be honest, guys. Mi ca jek nɛnɛ ta̱a̱ kɛ mun mi cɛ kɔk kiɛ mun mi cɛ lat cɛ jek nɛmɛ mun mɛ mundä. Yɛ fɛt lɛkɛ bi ma thɛl bar dee jiök nɛnɛ zigat saram. Ma lɛ tha cilim ma thil loŋ. Ma thil loŋ. Yɛn ko cieŋ yɛ run kä Gambɛlɛ la kuany, cieŋ yɛ run la nɛy ti bi jiɛn, cieŋ yɛ run la bia ɣöth. Cieŋ yɛ run la nɛn ti gua̱ bia gat ku naŋ thi̱n run cia guic nɛnɛ Gambɛlɛ wecdun. That's why dhɔl kɛ naak kɛ yɛ kui̱dun kɛ jɛ mɔ. Ci ran guic wec mɛ wecdɛ. Wänä kä kua̱rkun puɔ̱ny nɛn ti te kui̱ kuamnä. Cieŋ ran nɛn kɛ yɔ bi rɔ bi mi jiɛk bi lat bi rɔ bar, bi bar rɔ kä South Sudan bi ŋa̱c ɔ nɛn, that's it. Ɛ jɛn gɔaa bä te thi̱n run. Ci guic nɛnɛ wec ɛmɛ i̱ wecdɛ la thuɔ̱k. Ci guic Gambɛla i̱ wecdɛ. Gambɛla wec ŋa̱nɛ. Ŋu leny kɛn kɔn thi̱n. Mi ɔ ben kɔn dial thi̱n. So mi go̱o̱rɛ lar yɛ jɛnɛ. Don't think that nɛnɛ bi guic nɛnɛ Gambɛla i̱ ŋa̱nɛ, Gambɛla i̱ wi̱ny ŋa̱nɛ, Gambɛla wi̱ny nɛnɛ ti. Sul yɔn a ci lɛm. Okay? Rasin maftin tabak, maftin iwak. Sele wujo gilo mina ata subun. Zumbulo zi ŋade. Min dunum balo. Homeless. Min iran wujo gilo zi Gambela bitayo zumbulo no. Zi America mete bitayo zumbulo no gana. Sakaram na garno. Lazano zumbulo lep, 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 sele Nuer. Twasi mata kursi Nuer. Irat Nuer. Misa Nuer. Lela alama, lela msira yelom. Asabu bicha sele Nuer no, Nuer, Nuer. Nuer kitula yete kolla fa nagar mi maslo. Lemin asabu yelom. Ye Nuer. Tala cha bicha ne molla bet. Nuer ndidi nde mitala. Ini jal mi duɔŋ, ini dham mi duɔŋ, ini men kɛ man ji̱ ni thɔw ja, ja, coth, coth, ay, Nuɛri muth, Nuɛri gɛdɛl, Nuɛri ndezi wun, Nuɛri ndezi dɛrɛk. Wulɛ yalk. Min rasin a thikɛ yirem. Ini pany kui̱. Pany kɛ ma ka yɛ, karɛ bär dɔ kɛrɛ. Long time. Mecem ante mi ti nagara cɔ nagara betam, betam, betam mi sama nyal. Lamin, be zidi mi aun li joji alak, sound di mot mi ti many kone. Tam ni yasa zebe. Gambela, be dege nya tos duan. Aleke. I gabachol. Ethiopia wi is konu res za masrat chilalo. Nuer masrat da chilim. Nuer ante na, natin a katalende. Nuer ini muɔ kɛ genocide. Iker muɔ genocide. Ante zi America ima tak ko ante genocide sele tadada keno Gambela le. That's it. Lazano ga zi ga ima tak. Ina genocide ya dada ke so. Ante ni gedele so. Meret ye wasede. Ina ya ante zamet. Wem ka karbot ya lekso. Ai zi gai saram. Nuer ndezi meret wasede. Gambela yet ndala attack ma. Ba unu saat ma Gambela yet lem. Meret mi bal yet lem Gambela us. Ke Gambela meret a kama metus. Nuer 50% side was duar. Be meret. Let's say Nuer 35%. Abasha 7%. Anyuak mulu meret ye wasedo IMS percent bichano. Alna medeno sama ala washem. Meret ye wasduna ishetalu legela. La Abasha na mishetu. Ngwan la Anyuak ishetum. La Anyuak ishetu arala. La Abasha na mishetu. La Anyuak bishetu shi min alba darif lioni chilan. Meret wasduna la Abasha na mishetu. Meret la im Nuer matfelugum. Imagine, mina ina asasem na nante mutasibut. Iku ini many Nueri, i gadi ŋom, kɛ gɛla. So that's it. Ante asasem, lanteno. Sila topic wara lem, sila anteno. Ante betam, yitsan asasem sila lek, lante linagri sila felekun. Yante ci girgin amar nyat ci lem. Yene Anyuak nya domo sila tana dat ko lim lat samat ci lale. Amar nyat ci gir sila lebe. Min biye bi nagre mat samam. So lezi. Wul gize tuad Nuer, misa Nuer, wule Nuer ke mitil. Asabi ka yer, tilik sawne, leli joci nasib. So lezi. Min gore lare ye yen Nuer. Guys, wake up. Things. Gambela ci duŋ bär kärɔadɛ. Yɛ fɛ lɛgɛ bial kusum kɛ Gambela nuɔtam. Ɛni bɛ tam yana dɛny yi nisu tlacha nɔ. Anten yi Nuer tlacha ka lɛbɛ. Nden nɔ anten yi rasin hizbi nde wodi mi tadar gɛny. Bɛ min silet nɔ. Thilɛ yɛ feeling, thilɛ yɛ, thil mi la lɔcdun jɔk nyɛn gat wec la thok. Lak mi di feel. You can say that nɛnɛ iram a cɛ dɛ yak yɛ wecdɛ. Because cieŋ yɛrun la kuany ci ni di bi jiɛn. Cieŋ yɛrun la biarun bar. Imagine, mi na inɛ sɔw nɛ ntɛ, binikä. Okay, kä mi te wi̱c dɔ̱ŋ go̱o̱r wä thi̱n jiɛn ɛ, bäny ni nɛ wec. Cu wiee nɛnɛ cä thuɔ̱k kɛ gɔ̱a̱r thilɛ lat. Okay, bi ku nhɔk yɛ wi̱i̱ lät kɛ tetdu ba i̱ pil lat ba i̱ ji̱ wä nɛnɛ ji̱ raan a buɔl, ŋa̱t ɛn wër kä mun a buɔl wä go̱o̱r ɛn lat kä a buɔl wä lɛn nɛmɛ nɛnɛ ti diaal a buɔl. Ŋuŋu a buɔl nɛmɛ a buɔl. Imagine. Ethiopia rasun dezak amametun dezak lem. Igum rasu ay fak demu ko. Ka canɛ car kɛ rɔ̱dan canɛ nɛmɛ mɛ ku kɔn fight kɛ jɛ mɛ kui̱ gan kɔn. Ciɛ kui̱du. Kui̱du kɛ päl kɔn mi ci dual. Lɛl guic lɛl na ŋi̱eec kɛ wä nɛnɛ wec ɛmɛ ɛ wecdä. Canɛ gat kɔn ŋi̱eec kɛ jɛ. Kɛ gat kɔn cikɛn kɔn ŋi̱eec wec ɛmɛ wecdä. Ŋi̱i̱c kɔn gat kɛ wä nɛnɛ ɛ wecdan kɔn ji̱ South Sudan. Ji̱ raan South Sudan. Mi ji̱ raan South Sudan wutha kɛ Gambela lɛk kɛ wutha. Period. Ji̱n mi ji̱ raan South Sudan ŋi̱i̱c gat nɛnɛ jɛn gat South Sudan. Wër kä South Sudan. Wër kä South Sudan. Cu nɛ riɛl baŋ guɔmɛ kɛ ka̱cni bi ben na ban jiök ɛ raan Ethiopia kɛ ji̱n kui̱ci cuɔ̱ŋdu ci cuɔ̱ŋdu ciɛ tɛr. Gua̱a̱r ruac na thi̱n yɔr ɛ duël ci ruac. Naŋ i̱ kɔm hisbi kä baŋ nɛnɛ kä wi̱i̱ te wi̱i̱ kuäärä kä thɛl mi wi̱i̱ lat. Man nan thɛn nan. Ci lɔcdun cɛ a cam a ci ɛn a fil. Ci ɛn a fil ci raan a guic nɛnɛ nɛ mɛ mi jiɛk. Mi lat kɛ kä mɔnɛ. So nɛ mɛ information mi clear ba kam yɛ mɛ. Kɔn te kɔn kɛ dap. Kɛ jap jap yaw a te kɛ perm te te jɔk kuic mi ca dap jɛ thin mɛ kumɛ cɛ confirm. Dap te thin. Ŋäcɛ ni kɛn diaal. Okay. Mëë ci gaat Nuɔ̱ɔ̱ri te ci ben kä Asosa dhɔl te ci kɛn go̱o̱r dee kɛ wä lät thi̱n, ci kɛn dap ci kɛn jek, ci kɛn jiɛn ci kɛn raan bar, ci kɛn näk. Ko̱di ba yɛ kul duac dual ca bi go̱o̱r nɛn bia wä thi̱n guamɔ. Jɛn ɔ nɛnɛ mi cia jek nɛnɛ bia lɛt, bia go̱o̱r run dap, bia go̱o̱r kɛ dap thi̱n muɔc run kuak bia nyin ŋun tɔw. Mi ci ben yɛ yieth kɛn yieth kɛ. Ba la wä la nɛnyɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ca jek ba lat kɛ jɛ mɔ. Ca i̱ bi pen mi̱eth ku gatkiɛn lɛ mi̱th. Ɛ kɛn tekɛ motor tɔ gatkiɛn, ɛ kɛn tekɛ thul biɛl tɔ, ɛ kɛn tekɛ duel ti gɔw tɔ, nyuur yɛn kɛ nu lɛn kɛ diɛt tɛ wal. Kä te tit gua̱a̱n thi̱n ti dee lat ji̱ Gambɛl. Kiɛ ji̱ yio̱w kä kumɛ, penɛ kɛ ji̱, kɛ gua̱th gɔw diaal kɛn te ni kɛn thi̱n. Wa, ka yɛn ɛ iter ka yɛn ɛ iter ka. Mi na yɛn ɛ thɔɔn do̱n ala kɛ. Cec.